Apalaus unay iti yaman dagiti agnaid iti barangay Arnap iti ili Akabugaw. Kapuanan ti dakkel anay paay kanyada nga tulong nga naggapuken ti diputado tayo. Iti muna a distrito awan sa bali ani Congressman Ronald Singson. Ken tinaayat nga mangtultulong iti masakupan na nga ti ama iti natakamat nga ili ani Mayor Edgardo Ediboy Cobangbang Jr. Ket ditan nga naiyawat iti host nga aramaten da iti inaldaw-aldaw nga kasapulan da adanum. Ken nasa upi ti alkalde nga saan lang nga daytoy iti maiyawat nga proyekto. No dikat adupay at sumarsaruno, kalaksidan kadagiti imununa nga naitednan kadagiti sa bali a barangay, ama sakupan na. Babaen met lang iti tulong ni Congressman Ronald Singson. Umuna-unay ket ipakamok man la ang kanyayo apo nga dating programa nga mangangit atta ket sagot datoy ni Congressman Ronald Singson para ti barangay Arnap. Dati masapol dati barangay Arnap ket tubo nagresolusyon ti council through kini Apo Kapitan Doro Tabula nga agkasapulan da iti linya ti tubo nga landok kuma a tubo. Ngem nagitid da ti resolution kini Apo Congressman finalo up met ket kunana peki di ka haan sa nga dagi tubo ti usaran tayon edi boy dagi lata baron nga dagi klase nga pipean hanabaling uri nanginginan aglalo ket usaran da nga para itinumenda ikitaan tayo tinapimpintas nga klase nga tubo kunana. Napan ko pinasyar di Hong Kong idin Apo Congressman ket pinagan namot nga sigud so nga dato yan si Mang Peten kabitang nga panawan nga napasangpet ng matlang so nga agyamang kami launay kini Congressman ken dato nga inted nga tulong ti ili nga Kabugaw nang nangruna diti barangay Arnap. Buo nga barangay Arnap ti mabenepisyaran ken dato talaga nga nakigto da peki di ken dato size ken lang nga ti dati kalidad nga napasangpet mi nga host nga para ti barangay da. Haan lang nga di madama nga halang nga madaba nga populasyon ti barangay Arnapan no di kidi dito nga kalidad na kasigurado para ti masabayan tupay ti buo nga barangay Arnapan. Wan talaga kaya dapat nga may ngagkaroon ti sarili damat nga linya iti danom napintas mo ti pamalakad dati panakairasyon ti danom da ditoy ke talagang obligasyon mo ti munisipyo through dati tulong ni Apo Congressman nga maipaay dito nga tubo nga mausarda tapno mapapintas ti serbisyo ti danom da ditoy. Nakunapit tinatakamat a mayor no kasano ti kinaayat nga agserbi iti masakupan na mas nakarkaro pay iti diputado tayo. Kapuanan tamailiw launayen. Iti muna a distrito nga inaserbyan. Ngem uray no kasta ado iti banag ti inar aramiden tapno maidanon iti kasapulan dagiti umili a masakupan na. Yes. Amom marayan may istorya manggayam king ka. Amom idi napangkupin na share ni Congressman di Hong Kong. Haan nga lamanot in sabat na. Arakop sika. Iliw na launay nga talaga iliw na launay dito distrito na. Kuna nang imbaga kanya itugawan tantuman, itugawan ta ituman amin kayo one-on-one kay tuman amin nga mamayora si distrito kay di boy ta pagpapatangan tayo man dyan masapsapulyo kuna na. Mingmingmingak, idi kasasaw na kita do mga mamayora si distrito na. Mailiw ti trabahon piman ni Congressmanan. Mailiw ti trabahon. Tipik pinagkunakong kat adun sa pay matrabahuan nang amdagi daddo mga Congressmanan kuna nga rod ta uray no awan diti distrito na ket ni nagado maipaay na. Nagado ti programa na actually nga mabalente pa nga pampasyaran tatan na ipalagip mo mutlaang inta mo la pasyaran ti pakita king ka pinagigiddan na pay kidi. Aside from the insagot na idi inaugurasyon ko kinarian nakpay ti additional nga proyekto which is napasangpet mimeten babaan ti pamalagip. Iyam amo man kanyay dati panakakabsat ko met ni Darwin nga sumibkay isu na ngamin inayabang amin dito kasi isu na mo ti making kapanunutan nga dagay manong mga wika resolution nga mapandigay ni Congressman impalagip na met kamay samo dati nga impalagip na met nga maawit nga resolusyon nga mapandiyan. So na napasangpet mi met. So nga kana may kamala pumasyar tano mamamudamat lamin digay Arnap no ino ti usto nga proseso nga napasamak kin dito ta napasangpet tayo kuna makanyada. Hagyamyaman met ni Barangay Captain Teodoro Tabula iti Barangay Arnap iti tulong nga naited iti masakupan na a barangay. Palalo nga yaman mi sir ti naipaymanin nga tulong mi ti Barangay Arnap ket digito nga naipaay kin kastamot ni Apo Mayor nga nagpatpatulungan mi paay nang nangruna kin Apo Congressman Ronald Singson ket napalalo nga ragsak ken ayat mi nga sang kabarangayan gaputi naipaymanin nga ayat nga tulong kada kami ket sapay kuma ta nagiti so maganad nga aldaw no tawin adan tumanin may tulong niya po Congressman Ronald Singson.
Dito met ti mensahe ni Mayor Eddie Boy Kubangbang. Barangay Arnap, apo ipadamag ko kanya yung dati napasang puting nga hoska dati kababaan dati ti kinagagat ken panang iprioridad nga talaga ni Kapitan Doro Tabula digi amuna nga kasapulan yung tatang agserbi kanya yon. Kunak kanya na apo di mo ya kayat kumati sa bali nga kalsada uno kasi kunak yun unate mapigidanom kunana so digi met ti inyo na unay gumang impalpalagip kini apo congressman ke tatana pasangput mi dito in nari na ako nga talagang komplementara met ni Kapitan Doro Tabula dagi policy nga governing should always be prioritizing. So basic necessity dati danom dati mo ti kaya nga ma-addressan nga umuna dito Arnapen sa amin tutamingin digi dadduman. Ureta nalaing damot nga agmanehar ti pundo da ditoy, nalaing damot nga mangkita ti kasapulan ti kabarangayan da. Iyawat ko ti na talag ko nga talaga kanya na mangipataray ken dati barangay. Ken agyamanak kada kayo aming nga kabarangayan dito barangay Arnap apo agyamanak ti penang ti tsansa nga makapagbinadang kami kini Kapitan Duro kun sapel ako maapo tay tultuloy tayo nga isulat ta kabinadang tayo ditoy. Impakita na pay ni Mayor Eddie Boy, iti press corps, iti dalan ang maipaspasemento, adalan iti barangay Daklapan, no dita adakkel man iti tulong iti nasao nga congressman. Adun to pay iti tulong, ken proyekto iti ited dagiti duang opisyal, ani Congressman Ronald Singson ken ni Mayor Eddie Boy Kubangbang, ket saan da nga maumuma, nga mangited iti pagsayaatan iti umili ang masakupan da. Para iti press corps, Ryan Pardo.